Pennod 7. Derbyniodd ymwelfod wach. Dynged y drygnwyd angach. Dienw. Aeth Hugh Hughes i chwilio am un o'r tai hynny, lle'r aferir gwerthu cawl, bara, gig ac ati, ar dyddiau fferiau, ac roedd yn rhaid iddo defnyddio ei chwrnedd i allu ymwthio trwy'r dorfedd trwch a lanwed y hewlydd. A fe buasau yn ddyn o ysbryd chwyrn a di amenedd. Buasau wedi gadael i amryw temlo bwys ei dorn gan fod yn anhawdd myned lathen ymlaen heb derbyn un ei sarhad, neu dyrnod, neu trybiad troed. Sylwodd fod yr holl darbynau yn llaunion ei fynethru oll yn agored, a heidi o llanciau a merched yn ystod ac yn gosod eu hunain o bwrpos i bobl ei gweled o ddechan, a'i gwynebau yn fflamgochion gan y faith ydior a boethder ar ystafelloedd. Gwelodd rai llanciau yn ystyn ei brechau allan trwy'r ffenestri gyda'r gwydre yn ei dwylo, gan alw a rhyw rai o'r hewl i ddywod i gael dropyn a clywai ambell enedd yn chwerthin yn uchel am ben rhyw esgus digrifwch erbyn dynnu sylw at ein het newydd a'i chap o ribannau cochion. Rhystryd ar ei fwrdd mewn amryw fannau gan amladfeydd lle na byddai heddgedwad byth yn dangos ei wyneb nes byddai'r brydra drosodd. Ac wrth sylwi ar hynny, wrth dyn ac roedd yn adnabod, dywedodd hwnnw. O'n i wyddos ti beth ydyw glas yn weldig? Na wni, Hugh. Ond plismon pan fydd ei eisiau. Gafodd Hugh hyd i ymborthu o'r diwedd a golwdd am boled frodd. Tra am mwynhau hwnnw, sylwodd fod amryw lanciau yn dod i mewn i'r ystafell gan llygad rhythu arno ac yna ymendro o golwg yn ebrydd. Ac yn fuan, rwyddodd ei galon dro yn ei fewn wrth weled Sean Parry wen yn dyfod i'r ystafell. Roedd Hugh newydd gael platiad o fara a chig ar rod y broth ac yn dechrau bwyta hwnnw, pan daeth Sean Parry ato a dywedodd. I chwilio am beth fel hyn y does i yma, ac waith imi'r platiad yma na fflatiad arall. Achipiodd y bara a'r cig oddi ar Hugh gan dachrau ei fwyta hun. Roedd dwsen neu ddau o wynebau yn cael eu hestyn hebio i'r wensgod oedd yn aml y drws ac yn chwerthin yn uchel wrth weled gyrhydru Sean Parry. Ni dywedodd Hugh ddim, ond edrychodd yn graf a di ofyn ar ei sarhawr a gawlodd am dipyn o fara achos. Pan daeth pwyd hwnnw iddo, dywedodd Sean Parry. Mi welaf fod gynti digon o arian gwb, ac yn mod un lled bryn o bres, oedd i mi gymryd a bara a caws yna hefyd. Ac ystynnodd ei dwylo i'w gymryd, ond cydiodd Hugh Hughes yn dyn ar y blad gan benderfynu cadw meddiant o'i eiddo bellach. Beth? Meddai Sean Parry. Cha hi'n mohono fo, a wedyn meddwl treo dannerth hefo mi. Sean Parry, Hugh, gefais fy rhybyddio dwywaith heddiw i dreo peidio dy gyfarfod di yn y ffair, am dyfod yn dyn cas a dialgar, ac mi fiasau'n da gennyf beidio bod yn dy un fan a thi. O ran, roedd yn gofyn i ti, roedd yn crefu ar dan beidio bod yn gas. Gadlonydd i mi a boed i ni fod yn ffrindiau. O nad oes gen i ti pres i dalu am bwyd, mi dylaf fi am bryd i ti. Ond heddi mo hwn, fydd ni di blatiad ar fy ngosti. Da machgyn i wir, fydd yn mewn cryn dipyn o oedran. Mae sens yn dy bendi, pwy bynnag wyt ti. Gadlonydd i'r llanc Sean, mae gywilydd dyfod bob amser yn chwilio am rhyw raw mewn ffair. Wyt ti'n amgymryd i bart o? Gofynodd Sean gan droi at y dyn oedrannus. Nag ydw i, ond ar y fan yma, gyd i mwy faeddi o. Fendiad y hyn yndau, gwaeddodd Sean gan geisio taro'r hen o'r, gododd hwnnw ar ei draed gan osod ei hun mewn agwedd hunan amddiffynol. Neidiodd Hugh i fyny a dywedodd, cawsyd fy maeddi fi yn lled dost. Sean cyn y buaswn yn rhoi esgus i ti fy daro, ond nis gallaf oddedd i ti goffrodd ar hen o'r yna, a neidodd rhwng y dau. Gyda hynny, tarawyd Hugh ar ei enau nes oedd y gwaed yn llifo a gwelodd bellach
nad oedd modd osgoi heb adael iddo ei hun ar hen o'r glew gael cam. Llamodd Hugh at wrth Sean Parry, gydiodd afal yn ei ffinen, a gydag un ysgydiad cryf, tynnodd ef ar ei wyneb ar y llawr a daliodd ef yno am enid. A fydde dyn llonydd, Sean gofynodd, gyda weld yn fian atebodd Sean. Chodi ddi ddim oddi am hyd nes a gofyn ni am bardwn. Yn wyngo Sean a'i holl nerth, ond roedd Hugh yn dal bwyso arno, a phab o edrychwyr yn syni ar nerth a glewdio'r un mor iang. Gafodd gig yn ei fodwyd gan Sean Parry nes agorwyd ei wyneb yn amlywio a thybiodd am ryw a biasau yn gwympo. Gyfalodd yr hen o'r hwnnw yn ei frech a dwedodd, gad iddo godi a dosti o'r nelldi bod un hen gallaf drin hwn eto. Na, ebe Hugh, nid wydd yn fodlon i neb amladd a fy ngawd i, nalaf ef ar y llawr gydag y gallaf. Roedd Sean yn cicio, yn gwyngo ac yn ceisio cnoi Hugh a'i holl egni. Sean Parry, eber bachgen, bydraf fi ddim dal ati llawr hwy, ac yma'n rhaid i mi un a'i gadael i ti fy mrifo i fi, neu i mi wneud cam a thi, os cam hefyd, wneud i fod yn llonydd bellach. Craig a chig oedd yr unig atebiad a gafodd. Noddodd Hugh ei ben lun ar brest Sean gan bwyso arno yn drwm, tonodd ei ffenen, gyda'ch ei hun oedd ei am ei wrth, a dechreuodd rwymo dwylo ei wythwynebwyr gyda hi, ond nis gallodd wneud hynny heb hanner ei dagu yn gyntaf a hynna wnaeth hefyd trwy wthio ei ffigurnau i wrth Sean o hwn a wynochodd yn dirfawr dan y dreiniad feddygol honno. Yna, llwyddodd Hugh ei rwymo ei dwylo yn dyn, a gadawodd iddo gyfodi. Roedd Sean erbyn hyn mor gynderog a thigr, gyffrededig ac yn cesiodd datod rhywun ei dwylo gydag dannedd fe gallai gael ail amdrech a Hugh, ond roedd y bobl y tŷ ar ôl i'w braw gyntaf daweli wedi munud i chwilio am gwstbol, a bod mor ffodus yr hyn oedd yn rhyfedd a cael hyd iddo mewn bryd. Daeth hwnnw'r y lle a chydag un tarawiad ar fraich Sean gyda'r ffon fer, drom gwnaeth ef yn dal fel oen, a cafodd leti am y brynawn ar noson honno yn yr henws. Dyna derbyn helyntion Hugh Hughes yn y ffair.